Lero panyasa voice box Dr. Rex Kalolo omwe akuyima ngati running mate wa atupele muluzi a UDF pachisankho chimene chikubwerachi amauza amalawi ena pa msonkhano kunena kuti munthu wandale akabwera kumudzi kwanu kudera constituency akayamba kulankhula nkumalonjeza zinthu mudziyamba mwayima nkuwafunsa kaye kuti kodi bwana kapena kuti dona kodi zimene mukulonjezazi ndalama zake mudzazitenga kuti ndiye kuti mukamamva chipani cha UDF komanso olemekezeka atupele muluzi akulonjeza zinthu musadabwe akuti atupele muluzi adapanga mgwirizano adasayinirana chikalata kumeneko chogwirizana kuti mayiko achiluya adzatithandize ife kuno kwathu Malawi ndi zitukuko zosiyanasiyana. Mwalo mwake ifeyo ngati Amalawi tidzagwiritsa ntchito chuma chathu cha mthaka ngati migodi ndi zina zotero kuti tibweze zimene anthu amenewa adzatichitira pachingeti zimene kuti we are trying to leverage our mineral wealth for development of this country. Zimene zoto ndi zimene akunena Bambo Rex Kalolo. Ndeti kalimodzi tamvere pamenepa ndipo akamaliza timati mungotiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Aikakale ndondomeko yake chinthu choyamba tamuzeneba kuti aikakale ndondomeko yake. Ndikachoka kuno kukabwera wachipani china akalonjeza muwafuse kufuse limodzi inenso mundifuse fuso limenelo tamvana muwafuse kuti zimene mwalonjezazi ndalama zake muzitenga kuti Bambana, inese mundifuse fuso kuti kodi zimene akutumana atupele muluzi ndalama zake muzitenga kuti ine sanga nditume ndili wa misala iya kuti ndilimbe mtima kubwera kuno kudzakuzana anthu akusengabe kunena kuti dziko lipa 16 September ndi chiyambi chosintha mawu onena kuti iniyo mukhale mbali ya anthu osintha mawu amene oni mawu amphamvu. Kodi atupele ndi kansala, kodi atupele ndi MP, kodi atupele ndi president panopa waboma, komatu atupele asadakhale kansala asali president asaliso MP wakwanitsa kukapanga ndondomeko ndi mgwirizano ndi kugwirizana kwa maiko onse achiluya ndi kukambirana nawo za mavuto a dziko lino pa chipatala, mavuto a dziko lino ku masukulu, mavuto a dziko lino ku misewu ndi kukambirana zonse mkuvunsano tsopano pamene pa mgwirizano lokhala pa akuti ine simunabweretsa pemphango ngole ayi ine tili ndi president kuwadabwitsa aluya wauzatine sindabweretsa pemphango ngole anthu aku Afrika akabwera kwa azungu amadzapemphene sindabweretsa pempha atupele analata werengera kale miyala yodula imene tili nayo mdziko muno ndikukauza aluya kunena kuti iniye mukathandiza ndalama zimene zizi mdziko lathu singele ife tizibwenza pokupatsani miyala yathu yodula ini pamene papasipali bwino ndikunena kuti kusikuti akukambirana ndikukamba kuti anakambirana nde anasayinirana. Imani ndikuonetseni palibe boma oloboma likulamulali alibe umboni umenewo naliona izi ndi mgwirizano pakati pa maiko onse achiluya paja ali ndi bungwe lawo tikumvana ngati mujamani nena kuti United States of America ali ndi president wawo sichoncho komanso ku Europe kuli EU munamvapo amene azungose aja pamodzi ali ndi mtsogoleri wawo mmodzi aluya wonse pamodzi ali ndi mtsogoleri wawo mtsogoleri ameneyoyo amalemekeza kwambiri olemekezeka atupele muluzi ndipo amawakhulupirira kwambiri chifukwa si munthu wakuba si munthu wochititsa manyazi. Anasayinirana iyi pa chizungu amati memorandum of understanding kapena kuti mgwirizano wokhazikika. Ndipo apa mundimvetsetsa Malawi chinthu ichi nchosayinidwa ichi amene mmatha kupita pa internet mukhoza kukafufuza nkhani imene mukayipeza
koma mgwirizano uwu ndi wa Moses Strerofu. Ndiye mukasankha wina osati atupere, ichi sikupatsa wina aliyense.